Tervist. Minu nimi on Olev Poolamets ja tituleerin ennast meestearstiks, mitte seksuaalsuse spetsialistiks. Kuid ma räägin nendel teemadel, kuna ma olen tõesti olnud küllalt paljudes protsessides sees, näiteks Eesti Akadeemilise Seksuoloogia Seltsi loomises 10 aastat tagasi ja meie organisatsioon on ka sõbraliku Põhjamaade kliinilise seksuoloogia seltsi võrdne partner ja diskuteerime kolleegidele päris niisugustel erinevatel teemadel. Ja noh, aeg tiksub, nii et proovime siis mõtiskleda seda, mis keelel ja meelel. No, ega surmas praegu ei taha rääkida nii palju, aga natuke küll. Et üks ajend, et esimene slaid on selline enda kujunemisest. Et vähemalt 3 raamatu sünnil ma olen siin Eestis olnud. Üks nendest on Mees muutuvas maailmas, siis on Äärema Eestima südames, mis oli otsene tulem peale Mees muutuvast maailmast. Mait Rauno on selle kirjutanud, aga sündmused, seal osalesime me koos. Omapärane nägemus teatud sündmustest. Ja siis Seksuaalsus Eestis, mis valmis 2006 aastal. Ajendid nendeks on olnud väga erinevad ja ma olen mõelnud, et miks ma selleks meestearstiks nii-öelda olen läinud ja mis selleks sundis. Üks põhjuseid kindlasti oli see, et noh, näiteks mul tõeb konkreetselt meelde üks majanaaber, kes ilistas mulle üks kord, et mulle, et ole, ma tahaks suga rääkida, et on vaja kiiresti rääkida. Mul pole õieti aega, nii edasi, tõesti oli väga palju tegemist. Aga mis juhtus, 2 nädalat hiljem tegi ta enesetapu, ütleme sellest aspektist. Ja mul oli väga raske tunne sees, et ma olen inimesega eluaeg suhend, ma ei rääkinud teda õigel hetkel ja äkki ma oleks saanud aidata. Ja teine, ütleme, tegur see, et lähikonnas, lähisugulaskonnas, üks mees jõi ennast surnuks kunstnik muuses. Ja teine siis tappis ennast ära, ütleme, sellest aspektist. No, puhtalt selles. Ja ütleme, nendest teid järgi lapsed, ütleme, lähedased inimesed. Ja siin oli ka luuletused, et see oli nagu väga lähedane. Et ma tundsin jõuetust, ütleme, selles mõttes, mida teha. Ja oma praktilises töös, kui hakkasid nagu tööd tegema valdkonnaga edasi minna, siis sa nägid, et sa praktilise tööga ei saa eriti midagi ära teha. Sa saad, ütleme, mõelda teemades, sa saad aidata üksikisikut, aga see jääb kõik väheseks. Sellepärast ma olen mõelnud, ütleme, natuke rohkem ja natuke laiemalt. Need põhjuseid on veel väga palju, ütleme, teisi ka. Kindlasti koolikeskkond, kus ma olen õppinud, sõjavägi, kus ma olen olnud, muud asjad olid sellised kummalised keskkonnad, kus pidid kogu aeg mõtlema, kes sa oled ja miks sa siin oled ja kas sa oled natuke imelik ja nii edasi, nagu iga inimese elus. Aga ma nüüd räägin hoopis niisugustel X-teemadel vabalt väljendatud mõtteid. Et ma räägin ühest meditsiinilisest nähust, mille nimi on tänapäeva väga populaarne metaboolne ainevahetuslik sündroom. No, väga lihtne teema. Kehakaalu tõus, vähene liikumine, sellega kolesterooli ainevahetus, vererõhu tõus. Ja meil on, me oleme teadnud, et need on inimesele väga olulised teemad või mehele tervise suhtes või tervise käitumise suhtes. Ja veel mõni aasta tagasi näiteks me ei teadnud informatsiooni selle kohta, et selline sündroom võiks mõjutada viljakust. Ütleme, et näiteks, et võtta maha mehe seemne rakkude tase. Või veel hullem, et ta võtaks alla meessuguhormooni ehk testosterooni. Veel ma ütlen 5 aastat tagasi, isegi praegu on see teadmine ebakindel. Tähendab, teadmist ei olnud, kui me teadsime, et liikumine, näiteks jahedusmunandid, mõtlemine, niisugused asjad aitavad kaasa inimese tervile. Ehk teadmised olid, aga teadust ei olnud, ütleme sellest aspektist. Ja siis tänapäeval on nüüd tulnud ka kirjandus selles suhtes, et tõesti, et kui me näiteks liikumine inimesel tõuseb, ta hakkab liikuma rohkem, ta ütleme siis toitumis muudab, siis näitajad läheb paremaks ja tema elukvaliteet paraneb. Sellisel inimesel on mitmeid variante, no näiteks kehakaal tõuseb, võib võtta ravimeid, mis langetavad kehakaalu, tähendab, võib võtta ravimeid, mis langetavad kolesterooli, siis võtta ravimeid, mis langetavad vererõhku, tavaliselt on vererõhuga nii, et kõigepealt 1, siis teine, siis 3. ravim,
siis on võimalik veel võtta testosterooni, selleks, et parandada meessuguhormooni taset, siis on võimalik meil veel tõsta testosterooni, me saame juba 7 ravimit. Et tegelikult on võimalik hästi palju ravimeid võtta, et seda lahendada, kuid on võimalik ka läbi tervise käitumise, liikumise, mõtlemise, kõik need variantid normaliseerida juba väga varajases faasis. Aga miks see nii ei toimu? Miks see nii ei toimu, ütleme reaalselt või reaalselt? Ma pean tunnistama, et ma olen 2 meest näinud, kes on 2 kuuga tulemuse saanud, ütleme selles suhtes. 2 meest 2 kuuga. Miks? Ma arvan, et selleks võib-olla kindlad vastused puuduvad. Kuid me näeme, ütleme seda, et noh, maskuliine mõtleme on tihti nii, et võtan kruvi keera, keeran kruvi kinni, kõik on korras. See on võib-olla üks põhjus. Selles suhtes, et inimene, kui ta muutub või muudab oma tervise käitumist või mõtlemist, siis see on kihiline, see toimub ajas 1, 2, 3, 4, 5, 6 korda. Ja selleks on meil vaja ka teadus. Teadus tõestab, sa liigud, su ütleme siis tervise käitumine, toitumine muutub, kõik läheb korda. Sa usaldad, järgelt teadust on vaja. Kui teadmised olid ju ammu enne varem, on ju nii. Ja elu ei olegi nii sama lihtne. On veel inimesi üllataval kombel, kellel näiteks see sama meessuguhormoon on väga madal, me peaksime hormoonasendusteraapiat teha, kui ta ilmub 80. eluaastal vastuvõtule ja tuleb välja, et on täiesti hea elukvaliteediga elanud. Milles see põhjus on? Väga huvitav. Noh, näiteks jalutab metsas iga päev 2 kilometrit. Kuidas seda valemisse panna? Mida ta sealt metsas saab? Ma ei tea seda. Mingis kindlas metsas. Või missuguses metsas, või missuguse puu all, ütleme sellest. Me ei tea, teadus ei ole veel tõestanud, aga ma tean, et selline inimene eksisteerib. Tegelikult võiks ravimeid anda. Ja, aga samas on ka meil mehed, eriti venemehed, ütleme selles suhtes, kes tulevad ja ütlevad, et no, doktor pali ravime peale, mürgitas mind ära, ütleme sellega. Et on teissugune absoluuti see, ma tahan elada ilma ravimita, et ma tahan olla terve mees, ma tahan elada kaua, ütleme sellest aspektist. Või näiteks, et arst mürgitas mind ära, andis ravimeid ja nüüd on nii palju kõrvaltoimed. Aga kui tal on vererõhk kõrge 10 aastat järjest, no siis tast ei ole enam midagi alles. Siis tal on infarkt, südames, ajuinfarkt ja nii edasi. Selles suhtes, et siin on toodud välja, et harjumused, ravimid, elu versus ravimitega versus ilmaravimitega. Muutumised on kihilised. Vahel on üht vaja, vahel on ka teist vaja. Tähendab, on olemas teadmised ja teadus, mis on meile vajalik. Ja on olemas ka teadmised, mis on kuskilt mujalt tulnud või kuidagi edasi kantavad. Kas on selge mõistus või midagi muud? Selle üle proovime mõtiskleda kuidagi. Nii siis, et kes paneks, ütleme, teadlastes selle vanemisse, see on 100% tõeduspõhine. Et ma siin, ütleme, natuke toksin intriigi juurde, et teadus on äärmiselt oluline valdkond ja teadmiste põhine ühiskond. Aga inimestena meil on ego. Hiljuti oli veel üks lähituttav teadlane Ameerikas eestlane. Ja temaga oli nii, et tema tahtis, tema öeldi, et nüüd me publitseerime artikli. Tema ütles, et mina ei publitseeri, sest need andmed ei ole õiged. Ja temaga manipuleeriti nii kaua, kuni ta hea on, et sai Ameerikas tulema, ütleme sellest aspektist. Teisest aspektist on nii, et üks Hollandi professor, kui kunagi Eestimaal sai sõidetud, siis ta ütles, et ühtegi teaduslikku uuringut ei saa usaldada, kui 3 erinevat sõltumatut allikat on seda tõestanud. Teadust mõjutab poliitika, inimese ego, paljud teised tegurid. Selles suhtes me peame hoidma ka enda kultuurispetsiifilist ja mingisuguse teistmoodi teadmisi, mitte usaldama ainult pimesi, ütleme nii-öelda, ühte informatsiooni. Ja reeglina siis inimeste tervise käitumise muutumis on siis kihiline, arvaäkkiline, kui ka äkkilisi võib olla. Teabe kohale jõudmine, arusaamine, mõistmine, see on üks kummaline asi. Shanti Devases budistlikus, minu mõelest raamatus on kirjas eesti keeles, on see ka ilmunud, et teave näiteks selleks, et me saaksime kõrgemaks, targemaks, on siin samas meie lähedal, kuskil meie juures, nii lähedal, et me teda ei näe, ütleme. Ma arvan, see on küllalt hästi öeldud. Et me teame, mida vaja, aga ta on nii lähedal, et see lihtsalt meile puhub. Me ootame imesid juhtub, aga tõesti harva kahjuks.
Kõik on lihtne. Liigume, sööme, mõtleme, kõik on korras, on ju nii, saab korda. Aga siis üks Hiina tark väidetavad, siis Konfutsius on midagi sarnast olnud mõtte, ilma teadmist on jõledus ja siis teadmised ilma mõteteta on kõledus. Ja siin tulekski siis tuua sellist, et mis siis veel eksisteerib, mis siis veel eksisteerib. Teadus versus mõtlus, mõtlus versus tunnetustaju, kas siis on tunnetustaju. Mina juba nüüd seksuaalsuses, et seksuaalsus on üks selline huvitav valdkond, et kogu definitsioon ärga lugega, see jääb veebi, aga paar niisust kollaselt trükitud, et kui me mõtleme seksuaalsuse peale, kuigi seksuaalsus võib hõlmata kõiki eelpool toodud mõõtmeid, siiski inimene kõiki tegureid alati ei koge ka väljenda ühel aja hetkel kõiki. Ja tuleb meeles pidada, et kui me räägime seksuaalsust, või ma räägin seksuaalsust, siis ka seksuaalsus hõlmab põhivajadust kõige lihtsamate inimese kiindumuse, puudutuse ja läheduse järele, mis teadlikult ja alateadlikult leiab väljenduse tunnete, mõtete ja käitumise kaudu. Et inimese seksuaalsus või seksuaalsus on üks selliseid huvitavaid sildu, ma arvan ja usun seda ja tean seda teistmoodi tajumiseks. Ja selle kohta me võime tuua meie suurelt, kõige targemalt teistaselt, nagu aegalt öeldud, Uku Masingult mõned sitaadid, et kui käsi hangiks üksnes toitu ja pühiks tagumikku, pole ta ime, aga ta maalib, kirjutab, teeb muusikat, on ta jumalik. Kui lingam ja jooni, see on siis hinduistlikus mõtlemises, siis suguti kujuline nende palvelemise objekt ja jooni seal ümber naissuguelundi sarnane objekt, produtseerivad vaid lapsi, on nad tähtsusetud instrumentid. Kui nad kuidagi muudavad inimest, on nad jumalikud. Käest on inimene teinud midagi üleloomalist, miks ta ei peaks saama muistorganist? Sellel kaalutlusel loodan ma tulevikult. Ma usun, et see on täiesti võimalik. Ja täiesti õpitav ja täiesti arendatav. Tajud, tunded, mõtted. Kuid siin oli ka narkootikumidest juttu, ütleme, üks hetk tagasi. Selles suhtes ma olen väga skeptiline. Me teame seda, et näiteks see sama dopamiinaine on tehtud katse, kus on pandud mees ennast rahuldama kompuuter magnettomograafi alla ja siis teine siis süstitud heroini, ütleme, samal hetkel. Ja on leitud, et nad annavad ajus samasuguse reaktsiooni, ütleme, see rahuldus. Et selles suhtes ja on ka teooriaid selle kohta, et narkootikumide kasutamine me oleme järgmise teemani. Peen ja jäme energia lõhuvad meie peentunnetussüsteemi, ehk tajusüsteemi. See on jäme. No ütleme nii, ma purskan, ma naudin seda hetke ja teine ma tunnetan tajun. Ütleme, see on veider teema, jah. Aga arstide konverentsi, kui ma käin uroloogide konverentsidel, siis vahel näidatakse ikka sellist skeemi, kus on üks aparaat ja palju nuppe ja see on naine, naise seksuaal. Ja siis on mees ja see on üks suur riist. Ja purskan. Ma protesteerin selle vastu, et vabandage, et ma ei lähe nii kaugel. Taju, tunne, siit alles hakkab midagi pihti. Aga me ei saa seda 100% teadusesse panna praegu, on ju nii. Tunneme, tajume, mehed tunnete ja tajute midagi. Et on selles suhtes. Ja jälle, no, taju ja tunnetusega on lood nagu eilsetes selles, mis ta nimi on nüüd. Paljud vaatasid seda seriaali kindlasti. Selgelt nägijate saadet, kõik ootavad imet. Ma näen, ma jõuan kusagil, ma ime on siin ja samas kohe praegu toimuvad imed. Aga imed toimuvad tõenäoliselt, nagu ma alustasin, kihiliselt õppimise, harjutamise, liikumise kaudu, ka seksuaalsuses. Ühe momentselt võib-olla toimub purse, võib-olla aja jooksul sa jõuad kusagil, et midagi toimub kiiresti nüüd ja praegu. Aga selleni tuleb läbida tee. Elus on pannud ka mõtlema isaduse teema väga palju. Minu isa oli väga veider inimene, ta ei rääkinud eriti. Ta rääkis ühes sama palju aastas, kui mina ühes päevas, ütleme tavaliselt. Küll ma pidin mõtlema, mis hullumeelsus see on mõtlesest. Aga teate, ta andis mulle nii palju selle lähedal olemise või olemisega. Ma üks sõber teadlane. Talle tekis väga raske olukord ühe oma lähedase kolleegiga. Maailm kukkus kokku. Ta läks oma õpetaja juurde, kes elab soojal maal Euroopas ja õpetaja on natuke teistmoodi inimene. Ja siis õpetaja ütles, et mida ta tegi seal, mis ta arvat. Ta lihtsalt oli, nad ei rääkinud mitte midagi viis päeva. Selles suhtes, et
Ka vaikimises on informatsioon. Ärge kartke vaikset, nii-öelda Eesti mehed ja naised, et õppigem tundma vaikust või tühjust või mida iganes. Et selles suhtes ka vaikimine, alati ei pea rääkima, nagu mina räägin. Ma räägin liiga palju, et see minu probleem tõenäoliselt. Aga väga huvitav on hakata tundma vaikusest ja tühjusest midagi liikuvat. Et see tähendab seda action with non-action. No siin on kindlasti veel palju teisi variante, aga mõjumine ilma mõjumiseta, lähedal olemisega, lihtsalt vaikuses olemisega. Jälle Uku Maasingult. Huvitav tsitaat. Enamik tarku maailmas muiste ja praegu harrastab lihtsalt meetodid, kirjeldab mõistmatult teiste kategooriad, ironiseerib neid, demonstreerides nõnda oma mõistunapust ja siis kipub ülistama oma kategooriakimpu kui ainu õndsastavat, ainu teaduslikku, ainu eesrindlikku ja nii edasi. Teist inimest saab mõista kujuteles end toimimas samuti kui teine. Võõrast kategooriakimpu saab mõista ainult siis, kui mõtleja paneb end mõtlema selle alusel, seda kasutades ja pannes kõrvale oma kimbu. Selline kaasaelamine on paratamatus igaks mõistmiseks. Ma olen sellega väga nõus. See on väga raske teinekord, kuid ilmselt üks ainukesi variante. Noh, jõudsin sellise surnuajatade nii-öelda. Iljuti käisin aega, et saab seal jalutatud, et koeru surnuajal, näiteks 90-tel, mehed surnud 30-test, 40-test, 50 arva surnuajat, sama pilt 90-tel. Pärnamäel sattusin ühte kohta, kus on nii naised kui mehed, rohkem venekeelsed, täielik kaos, 40-test, 30-test, ma ei tea, mis toimub sõda sõja. Praegu võib-olla ei ole. Ja ma olen hakkanud mõtlema, jah, tõesti, meie tegevus võib olla vähe viljakas. Ühe huvitava mõttetera leidsin lugedes Kate Omani Sky Dancerit, lehekülg 170, kus ta kirjeldab olukorda, mitte teema, vaid mõnedest vanadest tekstidest, et millal inimese elu iga küündib missugustes ühiskondlikes tingimustes kindla jaani. Ja seal ta tundub, et on väärtused, mis on siin keskkonnas ja mingi lootus, umbes nagu seal laulva revolutsioon, määravad need tingimused, mitte ainult meie tervise haridus, mitte ainult, ma ei oskagi selle kohta selgelt vastust, seda tasub uurida. Ja ei tohi häbeneda selliseid termineid, ma arvan, nagu meel, kaastunne, hoolivus, andestus. Et see ära panemine, halva soovimine, vaenlane, sõber, vaenlane süsteem, et see on selline üsna inetu süsteem, mis toidab ise ennast, et kellel ei oleks vaenlasi, kui me kogu aeg jääme vaenu hoidma, siis see vaen jääkski meie sisse. Et selline, ma arvan, et üks selline printsiip, jah, miks tegutseda on kaastunne, et nendes, kes on kadunud. Aga need kõik sisaldavad väga palju omakorda informatsiooni. Ja ma arvan, enne meid on olnud õpetajad, inimesi, kellega me oleme kokku puutunud, enne meid on jõutud väga kaugele ja ka Eesti ühiskonnas on väga palju inimesi, kellelt õppida. Elu on ainulaadne võimalus, ütleme meil kusagile jõuda, kusagile kaugemale jõuda, mitte ainult siis saavutuste poleks, vaid oma seesmises arengus, tunnetes, tajudes, suhetes, suhtestumiseks. Ja loen siis lõpuks, et Uku Maasingus on mõiste inimese elu ehk mõistusliku olendi elu ülesandeks ehk sigiks ehk elu mõtteks võib pidada elusamust. Elu on mõttekas siis, kui inimene saab olla intensiivsem, teadlikum, märkvema leilsest. See tähendab, et elu mõtte on elu kvaliteedis, ega ole mistahes elu avalduste kvantiteedi suurendamises. Siin all on üks jälle tsitaat Vello Salum hiljuti, kui kokku puutusin. Siis tõi välja, et ainuke tekst, mis Maasingul peaaegu lubati avaldada, nõukogudel edasis ilmus, seal ta tõi selle välja lühike tekst. Ja siis väga tuntud inimene, doktor Kadastik, kes on väga palju head teinud, väga palju ja väga tubli, aga siis psühiaatrile kombeks, et kes kahtleb elu mõttekuses, selle me, mis me teeme, hospitaliseerime. Et selline hullumeelsuse kaartus, piiride ületamise kaartus, eks see on alles, et eks arst ja meditsiin on ka omamoodi diagnoosi, eks meie peame ka pürgima kusagil mingisuse terviku või terviklikkuse poole. Või nagu kaks noort psühhoterapeuti hiljuti noormest kirjeldasid, et jälle selle info kulgemise kohta huvitav skeem oli, et
Et olete te näinud, et naised istuvad kõrvuti tundi järjest, püüavad kala ja siis üldse midagi ei räägi, aga mehed näiteks kaks või kolm meest istuvad, püüavad kala kõrvuti ja mitu tundi midagi ei räägi ja tunnevad ennast hästi, huvitav, mis seal toimub, et midagi seal on. Seda me ei oska õnneks valemisse panna. Et ses suhtes oma mõtet, meelt ja kõik asjuda suurt. Aga nii lihtne see jutt oligi. Kõik head teile.